Уажәы ҳазыҭгылоу ара иаарԥшуп ацәыргақәҵа, аԥсуа музыка инструментқәа ирызку ауп. Ижәбоит, аԥсуа инструментқәа еиуеиԥшым ахкқәа ара иаарԥшу. Аԥхьарца, аҿырпын, аҩыма, ахыма, амырзакан, иара убас абыкь. Абыкь, ажәытәаны иаҳҳәозар, абыкь даараӡа ахархәара аман, избанзар абри иара хаҭала изызку, ацәгьара аныҟоу, абжьы ангалак ирдыруан ацәгьара ақәыларақәа шыҟаз атәы. Избанзар абри абаагәарақәа иҟаз аҿы ахьчацәа ахьықәгылаз, абжьала адыргара рырҭон ақәылара шыҟалаз. Убри аҟнытә ара иаарԥшуп иҿыцны иҟаҳҵаз абыкь ҩ-хкыкны. Акы иаҳа идуны иауп, 3 метрк аҿынӡа, аҩбатәи ҳахәаԥшуазар, 2 метрки бжаки. Иахьа уажәраанӡа ари иҿыцу инструментны иалаҳгылеит, аха Аԥсны амузыка инструментқәа рҿы ахархәара даараӡа ирымоуп. Раԥхьаӡа абри абыкь абжьы амузеи аҿы иҳаргеит 2015 шықәса рзыҳәан, ахәылԥазтәи амузеи нас ашәа анаҳартәоз раԥхьаӡа аиҿкаара ҳаналага. Ара адагьы нас еиҳараӡагьы аритуал итәугьы ауп абри абыкь атәы ҳанаҳҳәо. Аритуал итәу аҿы ҳахахәаԥшуа, аныхаҿы игылоуп. Уи иалхуп абыкь, иаҳа ихәыҷуп, метрак аҟара иҟоуп, аха абаҩ иалхны иаауп. Уи даараӡа акрызҵазкуп, нас ирдыруан абри абыкь абжьы ангалак аныхаҿынтә ӷьычрак шаалаз рдыруан. Убри нахыс абжьы ангалак иашәон, избанзар убри ацәгьара цәырнагон, убри аҟнынтә нас иааны рхы ҿырхыр акәын. Убас абарҭ абыкь ахкқәа Аԥсны иаанханы иҟақәоу иахьа нас ара ацәыргақәҵаҿы иаарԥшны иҳамоуп.